المهم، على بركة الله. السلام عليكم الإخوان المشاهدين وزوار قناة ديما ريفي، الموقع العالمي اليوتيوب. كاين عمي جوجل، ياه. غادي يسم الحقوق السنة غني عن التعريف. إيش أخويا عبد الغني؟ نعم، معروف، غني عن التعريف. عبد الغني السقالي. نعم. Nexs a nessiwer cwayt. Mac d as-qqaren, ɛezzi Muḥemmed, a nessiwer cwayt x min teggim nhar-nni di Cmura, nhar n 29 di 7. U mi truḥem ad teggem lḥudud. La, nhar 7 di 8. Ih, 7 di 8, yeɛni 29 gga lijtimaɛ di. Wa, nhar 7 di 8, d lḥedd. 7 di 8? Wa. Wa, qeṭɛeɣ di lḥis, wa, cna qeṭɛeɣ. Yeɛni drus zegwen. Wa, drus. 10 ayyam ja umensi-nni. Wa. La, qa ɣa zi 7 di 8 ɣer nhar-a, qa. Ktar zi 20 yum. Ktar zi 20. La. Iwa qa nhar-a 25. Ih, wa, 18 ayyam. Yalla, ɛawed ca xsen lixwan, ca yetraɣa-d, ca yetseqsa-d s ttaɛaliq d winat. Ca mara xsen a sen-tessiwred, yeɛni, mani yuder lmilef-nni n tmurt-nni tuɣa muheddada bac ca n ljiha ixsen ad kulci, tuɣa negga ijj n littifaqiya, nruḥ ɣer tmurt-nneɣ dinni bac ad nessen tamurt-nneɣ mani teǧǧa. Iwa sidi, tamurt-nni dayes aɣrum dɣa ikmer. Bac ad nessen tamurt-nneɣ, wi xef ḥedd, wi d-ǧǧan, ma ɣa dayes lmacakil, qut tadfent-d lmacakil zi berra. Iwa sidi, xaẓer min iweqɛen dinni. Snin nkalmun, nruḥ nḥedded tamurt merra. Nga-t ɣer umedɣar, zi ṭṭarf ɣer ṭṭarf, negga-s lḥudud, negga-s pintura. Iwa sidi, rxu in ca Llah, nkemmel ccɣel-nni, tban-d tmurt-nneɣ, rxu netmenna in ca Llah, nexs ad neɛqeb in ca Llah, ad neɛder leḥdud, mkur ijjen jar ijjen d wenneḍni, ad neɛder zzitun-nneɣ, ad neɛder kta imeslayen. Iwa, netmenna nnajaḥ in ca Llah ɣer zdat. U ya bab n tmurt, rxu ɣa d-tban, ini ɣa d-tegga tmurt, qa din aṭas n yiwdan ɛad-nneɣ, wa d-kkren ɣer udif n ca, wa ɣas nvuli lxirat akkina. Ɣas ndin tamurt ɛad, wa d-nemniɛ ca. Qa ɣa ttasiɛ, qa din Iseqqaren, din Butiban, din aṭas n tmurt dinni ɛad. Wa d-imun ḥedd aṭas. Ca, rxu qa netraja in ca Llah. Ɣer zdat lḥal, wa ssineɣ melmi, Llahu aɛlam, axwa negga littifaqiya, ad negg lmawɛid, melmi ɣa neɛqeb, ad nruḥ ad neɛder, mkul ijj ad yeɛder ḥedd-nnes, mkul ijj ad yessu zzitun-nnes. Iwa, in ca Llah, bac ad yili kulci mliḥ, wa ha min netmenna ɣer Sidi Rebbi lɛalamin. Netbeɛɛed lhemm, netbeɛɛed lmacakil, xaneɣ merra, tmurt-nneɣ. Fehmet? Ṣḥab lxarij-nneɣ weddan di lxarij, tamurt traḥ, iwa sidi, lmelk n baba-tsen itraḥ. Lmelk n baba-tsen itraḥ. D wa d lmuckil. Iwa. Sidi Ɛezzi Muḥemmed, kemmel. Wa, nniɣ-ac d wa d lhadaf. Netmenna in ca Llah, rxu ɣa nkemmel ad nsiɣ ayyam ufus g ufus, bac ad nkemmel xman ayen i medden ɣa yeqqimen. Netmenna ad negg ijj n rriḥla nneḍni in ca Llah. Waca ɣa nkemmel nhar ɣa icta buha ɣa neɛqeb, ad nruḥ ad neɛder, mkul ijjen ad yeɛder lḥedd-nnes, ad nmun, ad neɛder zzitun-nneɣ, mkul ijjen ad yeɛder zzitun-nnes, ad yessu, niɣ ad yeqreb, niɣ ad yegmi yexs. Fehmet? Fa tamurt qa nḥedded-itt. Nḥedded-itt merra. Merra nḥedded-itt. Teqqim ɣar tmurt nneḍni, dayes Ibutiben n Baggar, dayes Ibutiben n wedrar, merra qqayen kan, din beɛḍ Ibutiben n Baggar, wa d-kkren ɣer udif n ca, wa d-kkren ɣer lwali lxirat. Fehmet niɣ lla? Teqqim-asen din ɛad tmurt, wa d-nessiref ca, li'anna wa ḥḍiɛen ca. Yeɛni, wa d-yeḥḍan yat Baggar, ṣḥab Baggar, zid? Wa, din ṣḥab Baggar, d Rebbi din, ṣḥab Ḥemmu Meẓyan ɣir di ɣar Malḥa. Iweɛriten. Wa, Iweɛriten, ṣafi ḥni zayeḥ, wa tqeddmen ca yexdem. Ula d ijwa d Yusef. La. Ya d lqeḍya. Yus-d kra ɣ ijjen. D lqeḍya wa, yus-d kra ɣ lqaḍawi Ɛebd Sslam, lqaḍawi Muḥ Ssi Ḥeddu. Yus-d kra ɣ Yusef zi lqeḍya. Ayenni hu lli qa-nneɣ, yus-d kra di Cmura, netta zi lqeḍya, zi seg wedrar. Tabiḥt nneḍni wa d-yudif ḥedd, ṣḥab lqeḍya nneḍni. Fehmet? Axu Ɛezzi Muḥemmed, min texsem ad teggem umi truḥem s lijtimaɛ-nni, teggem lijtimaɛ deg Uɣir Umɣar, di lmesjid Uɣir Umɣar, umbeɛd tentaqlem dinni ɣer Cmura. Nruḥ negga ddemana-nni bac ad nemneɛ ixef-nneɣ tmurt-nni n lewḍa. Xu nkemmel narzu ɣer lmun bac ad nkemmel ccɣel-nni, bac ad neɛder tamurt-nneɣ merra. Yettidir ɣer umḍar, xuṣuṣan ɣer umḍar, xuṣuṣan ɣer umḍar. Xuṣuṣan ɣer umḍar. Qqimen ɣer yiwdan ad kken ɣer difen, izaryaḥ, tabiḥt-nni ɛawed zi Baggur, qqimen-aneɣ. Aṭas i yeqqimen zi Baggur. Aṭas, yak? Wa. Cḥal qqimen ɛadad, d ameqqran. La, la, Rebbi. Di tabiḥt-nni ɛawed n Ḥaǧ Ɛmar Butyeb, familya n Semmara, ɣas di tama, ad kken ɣer difen ca. Tfehmed? Iweɛriyen, tarwiḥt-nni Lḥaǧ Ḥemmu n Bagwer, ɛawed, Muḥ Neɛma ɛawed kif kif. Ma tekkreɣ di Fenca, yeqqim-aneɣ din ɛawed Lḥaǧ Ɛebd Ṛṛeḥman Muḥemmed, Si Muḥemmed, Lfeqih Si Muḥemmed n Burjbub. Ɛawed wenni wa d-kkreɣ di Fenca, qa din tammuɛt-nsen wa t-id-nḥedd ca. Wa zid aqcab, ḥima d-sran yismawen-nsen. Wah, qqaɣ-ac, wah, qqaɣ-ac. Iwa, min yeqqimen nneɣni? Mec twari a Rebbi, ayen yeqqimen a Si Ɛebd. Deg udrar wa yeqqim ḥedd. Ṣḥab adrar-nneɣ wa yeqqim ḥedd, ṣḥab adrar qqin ɣar-neɣ marra, qqin ɣar-neɣ marra. Waxxa wa d-ḥḍiren, maca nnub xas neccin qqin akken ɣ di lxet. Qqin akken ɣ di lxet, Si Ɛebdelɣani, d Racid, d Lḥaǧ. Qqin akken ɣ di lxet, msejjlin akken. I mani d-yewweḍ rxu? Wa rxu yeqqim nniɣ-ac menni, illa nɛda leḥdud-nneɣ jar neccin, mani tɛeddu ca n yijjen, ca n mitru akka, ccɣel illa lmusamaḥa ddunya, tamurt aqqa tegg umcan-is. Maɛlic. I tuɣa teggem tessawalem s yisem n ljemɛiyya dinni? Wa tuɣa negga ljemɛiyya, nxerṭ ljemɛiyya, ɛla ḥsab ɣastu din ɣa yiri dinni, qa ɣar din yiri, ɣastu ɣar din yiri. Tuɣa negga iɛessasen dinni, ctini iɛessasen ad ɛessen x zzitun-nni, tmuha-nni. Bac wa ttifent bu lmacakil dinni ɣ tmuha-nni. Wa ɣir tseddi ḥedd amcan-nni. Wenni tuɣa negga ljemɛiyya, in ca Allah, kunt raja Si Ɣali, Lḥaǧ Racid, i tarbiḥt, bac xas kunni ini ggan, xas ini ggan d lmucawara, ini ggan d lmucawarat-nneɣ. Ini min ɣa ggin tma, min tura azekka? Wa inna ca Ɣali deg lḥaǧ? Wa, illa ca, negga, in ca Allah, illa ca negga ljemɛiyya, negga amur negga lxirat. Iwa sidi, lu ɣa nsejjel, ad negg ij lmizaniya, ad negg ij ṣṣenduq, in ca Allah, ad yiri mara yextar Rebbi lɛalamin. Xas iman-nni n Cmurra. Tsemma xas ljemɛiyya n Cmurra, wa? Xas Cmurra. Wa. Xas Cmurra, ca lmuɛawana, min dinni, qa twari. A tawi ɣastu, a tawi ɣastu. A ɣas yili ṣṣenduq-nnes. Iwa, nxarṭen bla ma, inna-c maddiyan wa maɛnawiyan. Qawlan wa fiɛlan. Bac twari Ɛezzi Muḥemmed Lxutiri, ggin huma lmacakil, Muḥemmed-nni ɣa tsemma macakil. La, negga mliḥ ɛlik wa nuḥ, ira yewqeɛ din lmacakil. Iwa, walakin tiri lmacakil qqin dinni, wa qqin dinni, ɛad maca ixeṣṣ macakil. Wa tekticef mca wala? Ɛad wa tekticef ca marra, nektacef drus, maca qa din lmacakil. Qqin dinni. Qqin dinni. Ixeṣṣ wa tɣeffrem wa? La, ixeṣṣ wa Imi teggim qa deg lijtimaɛat, wala teqqarem bi annahu qa din lxaṭer. Wa, ixeṣṣ wa nɣeffer ca qa din lmacakil. Madam wa nḥedd lmacakil-nni, ɛad ccan wa ntiri bu mliḥ. Ma kenni wa testamrem ammu ɣir. Meɛlum, meɛlum, meɛlum. La, wa naxxu ca, la, wa naxxu ca. La, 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 la. Wa naxxu ca, wa ma nesmeḥ dinni, ma n lejdud-nneɣ, ma n lwalidin-nneɣ. Nexreq dinni, yemma dinni, neksa dinni, qqaneɣ dinni. Mani ɣa nsemḥ? Ixeṣṣ ad tgem ca n zziyara nneɣni, ɛawed. Meɛlum, wa. Iḍan hani tuqad reḥmu yaṭṭas, aywa, aywa. Qa iccan-ɣ dinni, ma ɣak lexbar. Reḥmu. Si Ɛebdelɣani ssakwaḍ-aɣ d aman, ammu ɣa Jaf Muxu, issaway-aneɣ d aman, itawi. Iwa, ma Jaf Muxu. Wa ruḥ, ma ɛlik, qqim ɣir aqcu ɛasa. S ṭumubil, itazzer s ṭumubil di lexrawat-nni, di lejruf-nni. Fehmed? Yiwi-aneɣ d aɣrum, yiwi-aneɣ d kulci. Iwa, cu ma d warec Ɛebdelɣani, ṣṣraḥa, Jaf Muxu. Dini jent taddart, iweddarin hani. Ammu ɣa Jaf Muxu, wa switiren hani tuɣa nsiwel akis n Nurdin. Ismaɛil Muḥemmed. Din ifri Lḥaǧ Budali. Din taddart n Lḥaǧ Mustafa Baccaw, ixxam n Lḥaǧ Mustafa Baccaw. Din ixxam n Lḥaǧ Ɛisa n Lḥaǧ Ɛmar. Din ifri Lḥaǧ Ɛli n Si Qedduɛ. Din ixxam n Lḥaǧ Muḥend. Lḥaǧ Muḥend, Lḥaǧ Muḥend. Imer min di ɣa ndur Ɛezzi Muḥemmed, isi mani wan zman dur. Ma texs bri, ma texs ma nekk tanaḥ, ma tanaḥ. Wa, ɛrem ad naḥ. Wa. Ɛrem ad naḥ. Din taddart n jeddic, taddart n jeddic Lḥaǧ Ɛebdelqader Si Muḥend Ulhadi, din taddart n Butiyeb, din taddart n Ɛebdelqader Muḥ Si Ḥeddu, din taddart n Lḥaǧ Muḥ Meẓyan Iquracen, taddart n Lḥaǧ Ɛmar Nunuḥ, tudrin n ɣ Lḥaǧ Musa, Lḥaǧ Muḥawra, Ɛla Musa, Lḥaǧ Ɛebdelqader Muḥend Uḥeddu, Lḥaǧ Muḥend Nsen, Lḥaǧ Mḥemmed Muḥ Ḥemmud yaytma-s. Fehmed yella. Ay teɛjib-as nḥar i lixwan, uɣir umḍɣa l-asdiqa-nneɣ. Mi tesran ismawen-a, yettsemma, ḥedd yemmut, ḥedd ucat, wala tcekkaṛ-iten. Qa neccin marra nedder di tmedrin-nni, qa timedrin-nni qa yetɛa. Wa, seqsi. Ma tɛeqleḍ x tudrin tuɣa dinni marra Ɛezzi Muḥemmed? Ɛeqleɣ xas dwar. Ma buna tqanṭa? Wa tqanṭa. Tudrin-nni ɣir umḍɣa. Tudrin d Ifran. Wa, tqanṭa di taddart Si Ḥeddu, baba-s Ɣali, Si Ɣali Si Ḥeddu, di taddart-nnes. Wah. Aqd zdat i taddart n Ɛebdelqader Muḥ Si Ḥeddu. Aqd zdat i taddart n jeddic Lḥaǧ Ɛebdelqader Si Muḥend Ulhadi. Zid. Din taddart n Butiyeb. Butiyeb. Ɛziz, yesseqsi Ɣali. La, la, la. Zgini iqdimen, zgini. Qeddam Belhadi, Ɛziz. Qeddam Belhadi. Dayhum. Din tudrin n ɣ-neccin, din tudrin Lḥaǧ Muḥawra, din taddart Lḥaǧ Muḥend Musa, din taddart Ɛellal Musa. Din taddart n Lḥaj Muḥend Uḥeddu. Din taddart n Muḥend Arraz. Din taddart n Fqih Si Muḥemmed n Bujbuk. Din taddart n Muḥ Ḥmed. Din taddart Muḥ Ḥmed, man Muḥ Ḥmed? Nneɣ. Ɛezzi Muḥ Ḥmed. Wah, wah. Tsemma, wah, wah. Aywa, tsemma, wa Mass Lḥaj Ɛarub. Din tnayen tmezgida win ɣarneɣ dinni. Tnayen tmezgida. La, la, tnayen. Qa din ca n yectmeɣ? Qa dinni. Tnayen tmezgida win nneɣ dinni. Zid wi ɣarneɣ dinni. Lḥaj Buɛafa. Dinni ɣarneɣ Lḥaj Buɛafa. Dinni Qeddu Muḥemmed, dinni Ɛmar Muḥemmed. Lḥaj Buɛafa yetweffa. La, la, yemmut Lḥaj Buɛafa, aṭas n walakin qqimen taɛawen. Baba-s n Dris. Wa, zid. Ɣas Butiyeb, ɣas Dris, ɣas Mimun, ɣas Muḥemmed, ɣas Ɛebdelqader. Tamam. Iwa lmuhim Lḥaj Butiyeb zid kemmel, tuɣa tḥesbed ɛawed, ɛawed. Wani Lḥaj Butiyeb zid? Lḥaj Butiyeb, dinni Ɛebdelqader Muri. Din Ɛebdelqader, Lḥaj Ɛebdelqader Muḥend Uḥeddu, Muri, d zi tsemma. Din uma-s Lḥaj Muḥend Uḥeddu, Lḥaj Muḥend Uḥeddu. Dinni Lḥaj Ɛmar Nunuḥ, din Lḥaj Muḥemmed Mezyan, din Ɛebdelqader Muḥend Si Ḥeddu. Dinni qqaren-as Muḥend Uḥeddu, dinni Lḥaj Ɛisa Uɛnanuc, dinni Rbeɣdadi Ḥatit. Bla Yifran, Yifran kul ijjen d isem-nnes. Tuɣa teččar d ameqqran. Tuɣa zedɣen din marra. Din aqci, din Ifri n Ɛabi, din Ifri n Ɛli Si Qeddu, din Ifri n Budali, din Ifri n Budali, Ifri n Lḥaj Ɛellal. Iwa din tudrin, din tudrin, din tedda Lḥaj Muṣṭafa Beccaw, tedda Ɛisa Lḥaj Ɛmar, tedda Lḥaj Muḥend. Din tedda Lḥaj Ɛli Si Qeddu, din, aṭas, sidi. Din tedda Lmeɛti. Lmeɛti, wa. Wa dinni mani tedda? Aqt ɣa Ifriqi, bari d Muḥend Nwem. Rjaf Muɣul. Mani tedda Muḥend, ma qad rqfit, din. La, jit n jjub n lmexzen. Jit n jjub n lmexzen. Aqt wan gaz walakin qad ssidfit deg groupe-nni ɣas. Dinni ɣarneɣ nnizaɛ. Wa, dinni ɣarneɣ nnizaɛ, d acu i qqar. Dinni ɣarneɣ nnizaɛ, d wenni d nnuqṭa, dinni ɣarneɣ d wenni di dda umcan di dda nnizaɛ. D wenni qna jjub n lmexzen. Jjub n lmexzen. Wa, di wḍem ɣas riɣ tuwan din. Aywa. Jjub n lmexzen d Ifri n Lmeɛti, d wenni ɣarneɣ dinni dda nnizaɛ. D wenni. Wa, aktenni d wenni d nnizaɛ jar-aneɣ d akid. Walakin ctu ɣa giɣ ttaɛaruḍ-nni giɣ seg iɣza. Din i giɣ ttaɛaruḍ. Din i giɣ ttaɛaruḍ. Hada yesama n umcan-nni. Wa, din i giɣ ttaɛaruḍ. Wa, tɛumem amcan-nni. La, maci giɣ ttaɛaruḍ, nec d baba-c. Nec d baba-c i giɣ ttaɛaruḍ-nni. Iwa ttaɛaruḍ-nni tban axmi d-yiwi cwayna ticini. Yiwi-t-id, la, yiwi-t-id. Mmi-s n Lḥaj Ɛmar Tanut, inni qa lmuḥami-nneɣ, inni qa ttaɛaruḍ-nni gin. Maca wa ɣar, smeḥ, ttaɛaruḍ-nni wa ɣar laṣel-nnes. Ɣa Ɛuma. Ɣa Ɛuma. Rrayes. Ijjen aqt ɣa Ɛuma, ijjen nessawat ɣa lɛamala, ijjen aqt ɣa lmuḥafaḍa. Ɣa Ɛuma. Laṣel aqt di. Iwa ini si lmuḥami-nni ad awen-d-yejbed lxariṭa-nni i tegga dinni, wa s bu lḥeqq ad d-jebden. La, kruki, mi tegga tatiqa neksi-t-id zi lmuḥafaḍa. Iwa, zi lmuḥafaḍa? Wa. Ma truḥ ḥetta ɣer lmuḥafaḍa? Truḥ ɣer lmuḥafaḍa, nɛerrem-asen dinni, nufa dinni, tessas dinni winat. Tessas dinni lxeṭṭ dinni. 71 hectare u tfat. Ma teɛḍu lmuḥafaḍa, la. Wa, ma teɛḍu, qa nsbedd zemman. Wa. Walakin lmuḥafaḍa-nni nnan-ac ruḥ, ma ɣa d-talfat lemneɛ. Aywa. Walakin qa ttiqa walu, a Ɛezzi Muḥemmed. La, ttiqa walu. Ɣadi ḥetta yiwḍen di lidara d lɛiṣaba, wala d bu ttiqa. Mi tettaɣ laṣel n nnusxa zi ttaɛaruḍ. Bac ad texzam win. Tamam. Bac temsara si Samar. Ɣarneɣ dinni nnizaɛ-nni, wenni cenni, ɣer jjub n lmexzen d Ifri n Lmeɛti, d wenni d nnizaɛ aktenni. D wenni ɣarneɣ d lmacakil ucan hna. Dinni d-iban nnizaɛ wa. Dinni d-iban nnizaɛ. Wa ixṣa nekkes wenni, ad nmun ad nekkes nnizaɛ-nni, ad neqqim tranquille. Imac ẓriɣ ma tekksem. Wa ixṣa nmun, ad t-nestedɛa, ɣa nexzar min ɣa neqqim 5 snin. Ixṣa neqqim 5 snin, bac neqqim amu. Ɣas lmeɛqul ad t-tessas, ccin ɣa nexca ad t-tessas, wa ɣas ɣa tḥacer, nas ccin wa ɣa nexca nḥacer. Acḥal min hectare din di mcan? Aṭas n tmurt dinni tegga dinni, ma texṣa. Melmi texṣa, qa neqqar-as da di YouTube, melmi texṣa dagi? Akis neqqim, melmi ma texṣa akis neqqim, akis nhar, dak. Nhar d lexmis. Wa, cek ɣa littiṣal akis. Maci ass-nneɣ. Cek ɣa contact akis. Wa, ass-nneɣ. Wa, xza lǧelsa akis, ad ḥḍaren lixwan. Bac ad nkemmel vidéo axmi-nni. Wa. Ad nkemmel vidéo ass-nneɣ ass-nni, ma teksi ɣa vidéo-nni, wa ɣa teksi ca ɣa ci sɛaw. Wa, xas Ɛebd Ṣamad. Wa. Nec qqareɣ-as lmexluq-aya, nec wa ttidaɣ wa yisem-nnes. Merḥba. Aywa. Ana teqsed deg listitmar, ad t-iɛawen. Merḥba. Wa ɣir ad t-iɛawen Sidi Ṛebbi lɛalamin. Walakin nec nazu tammuɛ-nneɣ, nec qqareɣ ɣer ccwaɣ-nneɣ. Wa tenḍar, wa tenḍar. Nec qqareɣ ɣer ccwaɣ-nneɣ, wa ɣir bu lḥal tegga marra mi texs. Inda daɣ tebɛed wa, nec qqareɣ ccwaɣ-nneɣ. Qa nexreq dinni, yemma dinni, neksa dinni, qa-neɣ dinni ɛad. Qa netta di ḍenna di ttusaɛ ɛad mani. Ixṣa nemsefham. Qqaɣ-as lɣelṭ. Wa tekkes ḥetta taḥmanit. Lḥerma tga qa tḥurr a sidi, tga min. Walakin neccin tamurt-nneɣ ad as-tebɛed. Teqqim g umcan. Tamurt-nneɣ g umcan-nnes ad as-tebɛed. Ad kis negg ijj lliqa a ɛezzi Muḥemmed. Ad kis lliqa, mri ma xas kis lqima, kis msfham. Wa, ḍaruri. Ṣafi, yatta. Asuj ijj n lkalima. إن شاء الله. Wa, إن شاء الله. Bac ad aneɣ-yini min ɣa yegg s win مستقبلا، يعني di إن شاء الله. أيام قليلة المقبلة. Yac a xuya Ɛebdelɣali. Aqqa xuya Ɛebdelɣali, asuj ijj n lkalima bac ad aneɣ-d-yuc min ɣa yegg, yenna-c di majlis qqaren, di lmufawaḍat ak lixwan, ak laṣdiqa, inni i teggʷden x tmurt-nsen, asen-taḥ di majlis qqaren di Cmuɛra. Ca netta ɣa yini asuj ijj n lkalima. Di luṭa, wa, di luṭa. Di luṭa. Xuya Ɛebdelɣani, tesrid marra i lḥiwar i negga ak ɛezzi Muḥemmed Google. Sriɣ lḥiwar. Meɛruf. نعم. Ca cek ɛawed cek tebɛed lmilef zi lbidaya, cek yetḥarken. Qeddameɣ ijj السلام عليكم, yat ɣir umedɣa. Dimarif. قناة Dimarif. قناة Dimarif, tcekkaɣ aṭas x lihtimam. Illa nniɣ-ac cwiya. Maɛlic, nɛni wḍeɣ xak lḥmuya aṭas, wa tzemmart. Cekkaɣ tɛeddu 40 degrés, ccni wḍeɣ 47 degrés nɛni. Maɛlic, maɛlic. بارك الله فيك، الله يجازيك. شوف الأخ عبد الصمد، cclewel ad teggeɣ ijj n ccukr i yinni din ixedmen. Yinni din ixedmen, nɛam a sidi, 43 degrés, judden ggin بدون مقابل. بدون مقابل, yinni marra حب للوطن، حب للوطن. I mani tesɣim leḥwayeǧ-nni, pantura-nni? Inni sɣit, sɣit marra seg Uzɣenɣan. D win tɛawed nekka, ikellef tḥant-nni ɛawed. Tḥant-nni sɣa labrusat wa. Maca pintura-nni kulci zi ikellfen. Kulci tmenya, ɣar tmenya jamaɛat, ɣar cu. Maca pintura-nni sɣit-d, maca sɣit-d الأخ محمد الجعرودي. Muḥemmed Ssahli, leɛmar bu leɛmar, netta umi ukci. Nni ɣas kellef s pintura. Ixelleṣ, wa ixelleṣ. Maca tidi sɣin pintura, tidi sɣin pintura, tidi sɣin pintura. Lmuhim, tidi win pintura, cci nxelleṣ-it wa. Netta cci nxelleṣ-it wa. Lmuhim, qeddameɣ ijj n ccukr i yinni din ixedmen, ksin aẓru, ggin leḥdud, ggin leḥdud. Nɛam a sidi, ggin pintura, ma tessem cḥal n ddura i d-ggin niɣ lla. Lqiyama din. Aqa zi Jjaf Muxu ɣa Qantira, zi Jjaf Muxu ɣa Qantira, ma tessem cḥal abrid. Ɣa winat, ɣa ijja imrabḍen, ssni teqreb ɣar Maswaddi, ɣa ma yedda tara-nni n waman. Ɣar Malḥa, d lkuri-nni n Yazid n tuɣa-nni. Malḥa-nni tufim dayes aman, da yesɛa cwiya n waman, wa. Din zi Jjaf Muxu ɣa Qantira, zi Qantira ɣa ijja imrabḍen, zi ijja imrabḍen ɣa gra lxan-nni n Yazid, hwa d ɣar Malḥa. Aman-nni ggin din nha ikmer, ma s iwdan, muhim, taḥiya u taqdir i iwdan i din ixedmen. D imutwar, wallah la jahden. Wa zemmaɣ ad ḥesbeɣ ijj, ma yemmi aṭas yid-sen, u lḥeqq dinni xedmen nican, ad ten-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wallah la taḥiya u taqdir i yinni. Unani, traktur yeqqimen ɣa panne, maca tgim traktur? Traktur-nni d wurn, tabiḥt-nni n cci lqerḍ aṭas, yid waḥed ijbu ẓru di traktur. Xmi ɣa yadar, xmi ɣa raḥen sin aẓru, ksin traktur g ifassen. Yiwi tsemma lfariq. Wa lfariq, niwi, nican illa lfariq n yiwdan. Zeɛma xedmen mliḥ. Nkemmel ssenni ɣar rebɛa, maca tuɣa nkemmel kulci. Ɣar rebɛa, s pintura d weẓru, nɛam a sidi, kulci ggin. I mani ggin buqadyun? Buqadyun iwi kulci, niwi, mani semmaḍ, niwi lmecruba, niwi tbarek Allah, kulci zayen. Lmecruba, ɣayita ɛla ljed. Mecḥal d lɛawaṣir. La, zeɛma. Ijj lax inna-k nuzd ɣir nuzd ɣa tamara saɛa yufan d ccɣel n ticta. Illa tuɣa leḥmu, tuɣa leḥmu, maca nesɛedda-s, mi tuɣa neqqen tisira, neḥmu, neqqen ɛerruḍ, neḥmu, qa tuɣa nɛelm-as i ixwan-nnes, qa waḥed ssara menna ɛla. Waḥed ssara di tzeggaɣt. Maca, zeɛma ṣṣaraḥa, illa tfaɛlen akken mliḥ. Iwa, wallah la xedmen mliḥ, ini aɣlabiya n yiwdan hwan zeg udrar. Ini xedmen aṭas, ini d hwan zeg udrar, ini kellfen s pintura d weẓru d leḥdud. Xuya Ɛebdelɣani, min ɣa teggem, yeɛni, ɛemma qrib-nnek, Ɛezzi Muḥemmed, ntraja Ɛebdelɣani. Rxedmet tameqqrant qa negg-itt, lqewwa negga ssiyaj i tmurt ɣir umedɣa marra. Xuṣ min yeqqimen. Qqimen ixwan ad ɛedren leḥdud jar-asen, ad carzen tamurt, ad qelben, ad ggen zzitun, ad ggen. Lmuhim, lxedmet jamaɛat, lqewwa teqqim, ca aṭas. Ixṣ ad ɛedren zzitun, ad ḥemmaren zzitun, ad qerben tamurt, ad sswen. Ixeṣṣ-asen ad qelben. Ixeṣṣ-asen ad ḥemmɛen, ad ggen ddwa, ad sswen. Maci tneɛneɛ cwiṭ tmurt. Naɛam, rmecta-ya ixeṣṣa ad teqleb, ad tḥemmeɛ, ad sswen. Tlata n tmesrayin ixeṣṣa ad teggen. Mara waḥed g yiḍ amur, lewwel mara tqelbeḍ tamurt, wa tifeḍ mani ɣa yaɛqen iwdan. Cki iwdan taḥt-asen din ufin di rrbiɛ. Maca mara tamurt neqleb, wa din itiri bu rrbiɛ. Alors ḥetta win tamurt xas immekti rmal. Xas immekti rmal. Aqč min ixeṣṣen, ixeṣṣ ad tenneqleb, ad tenneqleb, ad tḥemmeɛ, ad tessu ddwa, zzitun ad yiri mliḥ. Xas zzitun déjà yeṣbeḥ. Zzitun mliḥ. Aqč min din yeqqimen. Zeɛma ṣṣaraḥa, kulci ijabi. Isemma min ɣa teggem wani manaya? Manaya rxu, ɣar-neɣ di cwiya n nnizaɛ ak tmurt n lax Nureddin. Nɛam a sidi, Nureddin huwa Sqelli, Nureddin Smaɛil Muḥ Lmeɛti. Ɣar-neɣ di cwiya n nnizaɛ, tamurt-nnes ak tajjart-nsen. Ad neɛdel leḥdud-nni, ad nnaɣ ayt-nni, ad kis-qqimen iwdan yessen tamurt mliḥ, ad kis-qqimen. Ad kis-ssiwren. Ad durent lumur ɣa umcan-nsen cwiya. Hadi muc lḥaǧ tameqqrant. Ta tamɣart tɛawed xas tamɣart ṣṣbeḥ. Tfaɛel ak iwdan mliḥ. Ay bla ma kis-yessiwel, as ilaq ayna dina tedduḍ laṣel. Tamurt-nsen aql-i teddu, ma d acu yellan. Ta bla ma di ɣas din 72 hektar. Ad msefham, ɣas din 72 hektar, 3 taɛbu, taɛbu 200 mitr, wa midden. La, ma yemken. La, ma yemkenc. Ṣafi, aqč min din. Nniɣ acku Ɛebdelɣani, min tessneḍ yinni k-iruḥen, yinni wa iruḥen, ca teqqareḍ-as yettsemma mumkin ad ɣas fi ayi leḥḍa. Xeṣṣ ad ɛaqben, ad bedden ak tmurt-nni, wa xeṣṣ ad semḥen. Maca wi ten-tɣaynin yiwdan, ad ɛaqben-nni twahan, mkul ijjen tamurt-nnes, xir qubla mi tezdeɣ murt-nnes, wa tezdeɣ. Niɣ ixeṣṣ ad ɣawem ɣa groupe, niɣ ad ɣawem téléphone. Qqin kinaɣ di groupe. Qqin di groupe, marra tesran marra. Ixeṣṣ, wenni ɣa iraḥen ad yeqleb ad ḥna nihni. Ani iwdan nnan acḥal ɣa iraḥ traktur ad tregwiḥ. Zaydun tuɣa ssiwel ak Racid Nur. Nniɣ-as ɣa iraḥ din Racid, wa di tregwiḥ ar ɣa ikemmel. Aqč min di, d wad nni da tuɣa. Lmuhim, wenni ɣa iraḥen wa di tregwiḥ ar ɣa ikemmel. Ḥetta zzitun-nni ad idur munɛic. Mara tbedded akis, ad ac-iwec. Mara wa akis tbedded, wa ac-itic. Xuya Ɛebdelɣani, lkalima taneggart. Taḥiyya u taqdir. Min wan-nni ca yettsemma mara xday tani. Wa mi kulci nennat, kulci nennat. Cekkaɣ iwdan iruḥen marra, cekkaɣ lkuraj i tuɣa di ten-yeǧǧan. Zeɛma taḥiyya u taqdir i iwdan tuɣa dinni marra. Xuṣuṣan iwdan ixedmen s ufus. Qa din iwdan ruḥen xedmen, wa ruḥen wa. Wa din iwdan sbeyyen lḥuḍur-nsen wa, maca din iwdan xedmen qawlan wa fiɛlan. Xedmen nican. Wellah ila taḥiyya u taqdir. Aɣlabiya huwa zegrar umḍɣar. Nican. Eh, wellah, kkan ɣer beɛḍ ijjen tnayen ma tlata gaɛ ssazi nnaḍar dinni xedmen, maca aɣlabiya inni xedmen gaɛ huwa zegrar umḍɣar. Ad yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, wellah ila d lusud. D lusud nican. Labud ad nfarḍ lwujud-nneɣ, labud. Aqc ass-a. Wa labud ifran ih nẓa. Aqc tuɣa ssilqa tamurt maca rxu taḥt ssilqa tamurt. بارك الله فيك، الله يحفظك أخويا عبد الصمد. إن شاء الله سندير كيش فيديو. إن شاء الله، إن شاء الله أخويا عبد الصمد. تحية وتقديري ديما ريف. السلام عليكم. بارك الله فيك، الله يجزيك.